Sarsing Ingti aphan vasapom an kepekpon. Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla constituency keparlo Panbari Ingti arong amekar Sarsing Ingti aphan rong isi chekroi sar pen vasapom an chepekpon. Lasonsi Karbi atum ke hako ko phusar phisar ahut pen sitame rong chokim choranglo pulote rong avasapo pu ke-irpon pado. Lason thakthak si labangso angthun dengponsi alangliphan apun achak kechoklim puhokponsi vasapo arpu aman apeng piponlo. Sarsing Ingti alangli ahin pen sitame rong arat lapen adon arap atum lapen jirpo jirpi aphan kachoro chepajirpon. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepale abirta, Malong News. Nelitum ta hako pen aron do, rong asar along ke vasapo chibi nangkok aron amang lalo. Mantune pen rong asar ahem chojun chopu dokok pulote nelitum amang ta vasapo ahem si nelitum mane rongling asar po, hadak si nelitum abang ke horhak hortibuk ta hadak si nelitum ingtonji. Lasi laso dihu abang ke alangliphan lasi rong along vasapo kachi-i nangkok. Lasi nelitum abang ta neli ke Chinthong artu le he. Artu ke Chinthong artu lo, lasi nelitum kachi-i chisom nangkok ke rong along ta vasapo chi-i nangkok ke lalo. Chalo. Ningkan 2000 ra 24. Ningkan 2024 arni dak nelitum arong Panbari. Panbari arong. Pini Panbari Ingti arong. Pini ke sar basa pulo. Non abang ke neli abang ke, pu abang ke vasapo lo. Si vasapo ta Karbi atum ke hako pen ta vasapo ta aron dokok, vasapo chi-i nangji aron dokok. Amatsi neliphan si rong asor ta nangli vasapo chi-i nangji. Amatsi neli vasapo pini chi-i lo. Lasi ke ilitum Karbi ke customary law aron pen sita Karbi atum ajutang jubat anim rokom itum kerim atum ke la sar basa lapen pinpo habe atum helo. Lasi neli ta laso arpu si neli ta pini ke dengdunlo. Lasi non ephrang sita Karbi aron atang ta neli ta thek-an kabor-idunpo. Lasi pini abang ke vasapo arpu neli dengdunlo. Tangte labangso arpu hedi lapu aningkan inut pen ningkan hini ba ningkan kethom si lason kachepek do ma la? La sarthe pen vasapo atum abang ke aningkan pu alam ke lake chipu thekthe. Lai sarthe sita chi-i tanglo pute la inut akai ke lake cholongverlo. An asonthot si vasapo ta la inut akai ke lake cholongverpo. Muthi thetiklo lake. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.